Búist við að atvinnuleysi nái sögulegu hámarki í þessu mánuði. Hátt í 50.000 manns eru án vinnu eða í skertu starfshlutfalli. Heilbrigðisráðherra segir til greina koma að greiða heilbrigðisstarfsfólki í framlínunni sérstaka umbun. Lífsnauðsynlegt sé að samningar takist í deilu hjúkrunarfræðinga og ríkis. Níu eru í öndunarvél hérlendis vegna COVID-19, sá yngsti á fertugsaldri. Hjúkrunarfræðingur á smitsjúkdómadeild segir að óvissan sem fylgi faraldrinum sé erfið. Dauðsföll á Spáni og í Bretlandi af völdum veirunar hafa aldrei verið fleiri en síðasta sólarhring. Forsætisráðherra Bretlands sem greindist fyrir viku losnaði ekki úr einangrun í dag eins og til stóð. Það spennandi að fá að taka þátt í heimsmeti, segja sískinni úr Reykjavík sem stefna ásamt landsmönnum öllum á heimsmeti lestri. Markmiðið að Íslendingar lesi samtals 8 milljón mínútur í apríl. Gott kvöld. Lögreglustjórinn á Suðurnesjum hefur nú til rannsóknar andlát konu á 60-aldri sem lést í heimahúsi. Samkvæmt heimildum fréttastofu var það í Sandgerði. Í tilkynningu frá lögreglustjóranum segir að andlátið sé rannsakað sem sakamál. Karlmaður á 60-aldri hefur verið úrskurðaður í gæsluvarðhald til 8. apríl. Lögreglan veitir ekki frekari upplýsingar málið að svo stöddu. Gert ráð fyrir að rúmlega 46.000 manns verði án vinnu eða í skertu starfshlutfalli í apríl. Mikið álag á starfsmönnum Vinnumálastofnunar sem hafa vart undan að svara fyrirspurnum frá fólki sem hefur þurft að sækja bætur. Hátt í 30.000 manns hafa nú sótt atvinnuleysisbætur samhliða minnkuðu starfshlutfalli. Það eru mun fleiri en upphaflega var gert ráð fyrir. Rúmlega 17.000 til viðbótar eru án vinnu og í atvinnuleit. Hjá Vinnumálastofnun hafa starfsmenn verið að uppfæra spár miðað við þessa þróun og nú gert ráð fyrir því að atvinnuleysi fari upp í alltaf 14% í þessu mánuði. Til samanburða má nefna að atvinnuleysi fór hæst upp í rúm 10% í bankahruninu. Á síðasta ári var atvinnuleysi á bilinu 3-4% en jókst aðeins í lok árs eins og sjá má á þessu línuriti. Áætlaðar tölur fyrir marsmánuði í kringum 8-9%. Áhrif koronaveiru faraldursins þýða að atvinnuleysi nær þrefaldast á aðeins tveimur mánuðum. Það alveg gríðarlegt álag á stofnuninni og við erum náttúrulega stöðugt að reyna að endurskipuleggja starfsemina og skoða hvernig við getum mætt þessu. En þetta er eitthvað sem við byggjumst ekki við, ekki þessu mæli. Þannig að ég bara ítreka þau tilmæli og beiðni til fólks að reyna að nýta heima sína eins og þau getum mögulega til þess að afla sér upplýsinga. Því að það er ótrúlegt álag á símkerfið og tölvupóstinn. Alls bárust 29 tilkynningar hópuppsagnir í síðasta mánuði. Þar sem 1207 manns mistu vinnuna, aðalega var þetta hjá fyrirtækjum í ferðaþjónustu eða tengdri starfsemi. Unnur segir erfitt að bera þetta saman við ástandið á vinnumarkaði eftir bankahrunið. Það voru svo alltaf aðstæður á vinnumarkaði, en ég hef aldrei séð þetta svona áður. Þetta er svo svakalegu hvellur. Það er svo margir sem koma inn á svo stuttum tíma sem að er að missa vinnu eða hluta af starfi sem er mjög erfitt. Fjármálaráðherra segir að staða efnahagslífsins hafi versnað hraðar en búist var við. Ekki sé útilokað að gripið verði til beinna styrkja til fyrirtækja sem hafa orðið fyrir greiðslufalli en sitja uppi með fastan kostnað. Fjármálaráðherra segir að ríkisstjórnin sé ekki farin að ræða fleiri aðgerðir en þær sem þegar hafa verið kynntar. Það sem ég finnst var verið að vekja máls á er að staðan er orðin mjög hratt, verri heldur en að við vonumst til. Það megi sjá að þeim mikla fjölda sem nýtt hefur hlutabótaleiðina, atvinnuleysistölum og einnig hafa verið ákveðið að framlengja samkomumbannið. Það mun hafa gríðarlega áhrif á ýmis smærri fyrirtæki hérna í höfuborginu og út allt land reyndar. Þannig að allar vísbendingar sem við höfum eru að áhrifin eru komin fram, þau eru veruleg og þau eru meiri heldur en að við gátum séð fyrir. Það kalli á að gripið verið til frekari ráðstafana. Í bili hafi verið skapað skjól, en staðan sé endurskoðu reglulega. Það sem ég tek eftir að er verið að gera annarstaðar er hreinlega að fara út í beina styrki til fyrirtækja sem að hafa orðið fyrir tekjuhrunni, en sitja upp með fastan kostnað. Ég ætla ekki að útiloka það að við þurfum að skoða einhverja slíka leiðir. Það fer kannski dálítið eftir því hvernig þau úrræði sem erum þegar búin að tefla fram er að nýtast og hvernig spilast úr hlutum á næstu vikum
hjá fyrirtækjunum. Hjúkrunarfræðingur sem sinnir COVID-sjúklingum á Landspítala segir að óvissan sem fylgi faraldrinum sé einna erfiðust. Starfsfólkið taki einn dag í einu og fái stuðning hvert frá öðru. Mikið mæðir á starfsfólki Landspítala þessar mundir, sér í lagi á þeim deildum sem sinna COVID-sjúklingum. Starfsfólk þarf að klæðast hlífðarbúningi við störf sín með grímu fyrir vitum og augum til að fyrirbyggja smit. Það alveg svolítið sérstakt að sinna sjúklingum svona upp á klæddur. Örugglega erfitt fyrir þá líka að fá okkur inn til sín svona klæddur eins og geimfara. En við reynum bara að gera eitthvað besta og reynum að gleðja þá og hérna. Bara sína stuðning og þetta náttúrulega bara erfiði tímar fyrir bæði sjúklingana og fyrir okkur líka. Búningurinn sé langt í frá þægilegur en eins og sjá má á þessum myndum þarf gríman fyrir augunum að vera mjög þétt á andlitinu. Þetta bara plast sem að skerst alveg húðina en við erum allavega örugg með þetta okkur. Hvað það erfiðasta við starfið í dag? Sko bara óvissan að hérna, já, þetta nýr sjúkdómur og hérna, fólk veikist og þarf að fara á gjörgæslu og já, bara þessi óvissan, maður veit ekki hvað gerist og hvað verður næst, hvað gerist á morgun, hvað greinast margir á morgun og hversu margir þurfa innlögn. Við þurfum eiginlega bara að hugsa dag frá degi, við bara gerum daginn í dag eins og hann og svo bara kemur ljós hvað gerist á morgun. Hún segir að starfið geti tekið á, en starfsfólkið standi þétt saman og veiti hvert öðru styrk. Ég alveg gráti þegar ég kom upp í bíl og svona, en hérna, en þetta tímabundið ástand, þetta gengur yfir og já, maður fær náttúrulega rosalega góðan stuðning líka í vinnunni. Heilbrigðisráðherra hefur ákveðið að framlengja samkomubann og takmörkun á skólahaldi til 4. maí líkt og sóttvarnalæknir hafði lagt til. Ráðherra kynnti þetta á ríkisstjórnarfundi í morgun. Bannin hefði verið aflétt 13. apríl en því hefur verið framlengt 3 vikur. Á tímabilinu verður undirbúin áætlun það hvernig best megi standa því að aflétta takmörkunum í áföngum og hún kynnt fyrir lok apríl. Yngsti COVID-sjúklingurinn sem í öndunarvél hérlendis undir fertugum. Einn hefur losnað úr öndunarvél og af gjörgæsludeild. 45 Íslendingar greindust með COVID-19 í gær. 12% sína sem voru greind hjá Landspítala voru jákvæð en 0,5% hjá Íslenskri erfðagreiningu sem ívið lægra hlutfall en daginn áður. Alls hafa 1.364 greinst og ríflega 300 þeirra batnað. 43 liggja á Landspítalanum og 2 á sjúkrahúsinu á Akureyri. 12 á gjörgæslu og 9 þeirra í öndunarvél, þar af einn á Akureyri. Sá sem fyrstur þurfti öndunarvél nú laus úr henni. Sá yngsti sem í öndunarvél undir fertugu. Í raun getur fólk á öllum aldri veikst og veikst alvarlega, en það mjög fátítt undir 30 og reyndar undir fertugu en kemur þó fyrir og síðan auðvitað bara eykst áhættan með hækkandi aldri. Og hverjir eru helstu áhættu þættir? Það sem að við vitum frá gögnunum í Kína, þar kom fram háþrýstingur og hjart- og æðasjúkdómar, sykursýki, krabbamein og síðan alvarlegir lifrar- og nýrnasjúkdómar. Þetta var það sem þeir tiltóku. Já, við frekar heldur en undirliggjandi lúnasjúkdómar? Já, það var reyndar líka nefnt langvinni lúnasjúkdómar en minna. Minnst 75.000 hafa tekið í notkun smitrakningarforrit landlæknis. Tæp 60% allra sem hafa greinst með veiruna voru þegar í sóttkví. Sóttvarnalæknir segir að í öðrum tilfellum sé oftast ómögulegt að segja til hvar fólk smitast. Þeir sem eru í sóttkví, það nokkurn veginn vita hvaðan þeir hafa sýkst. Aðrir, þá það ekki hreinlega vitað. Og það náttúrulega ósköp eðlilegt að fólk sem kannski kemur víða við, þó að eigi ekki gera það núna með þessum takmarkunum sem í gangi, þá getur oft verið mjög erfitt að finna nákvæmlega út úr því. Þórólfur segir að möguleiki sé á smithættu í verslunum, til dæmis ef sýkt fólk handleggur grænmeti og ávisti og gætir ekki á smitvörnum. Og þetta getur það verið ef einhver smitandi og smitaður og gætir ekki hreinlætis, hefur ekki þvegið sér hendurnar og að handfjalla vörur og setur þær inn í hillu og svo bara kemur einhver annar og tekur það. Það er smithætta því, klárlega. Eitt smit hefur verið staðfest á hjúkrunarheimilinu Bergi í Bolungarvík. 2 íbúar til viðbótar eru í einangrun og eru sín úr þeim á leið til greiningar í Reykjavík. 8 heimilismenn eru í sóttkví og 17 starfsmenn. Þá eru starfsmenn á Bóli sem hjúkrunarheimili fyrir fatlað barn í sóttkví. Dauðsföll á Spáni og í Bretlandi hafa aldrei verið fleiri á einum sólarhringavöldum COVID-verunar.
Spænskur læknir þó vongóður að toppurinn síðan álgast. Hátt í 56.000 hafa nú látist af völdum sjúkdómsins. 932 létust úr sjúkdómnum á Spáni og hafa þeir ekki verið fleiri á einum sólarhring. Hátt í 11.000 hafa nú látist þar og tæplega 118.000 smitast. Tilfellin eru nú litlu færri á Spáni en á Ítalju. Sjúkrahúsin eru eftir sem áður yfir full og starfsfólk undir miklu álægi bæði vegna fjöldans og þess að ekki allir komast á gjörgæslu sem þurfa. Una persona pluripatológica no podría entrar ahora mismo en una UCI con 80 años. Se guardan esos respiradores para la gente que tenga más posibilidades de sobrevivir. En það koma þó líka góðar fréttir frá Spáni. Menos ingresos, mucha alta y aumenta notablemente el número de pacientes extubados en UCIs. Pacientes a los que es capaz de quitar la ventilación mecánica son capaces de respirar por sí solos. Esas tres noticias juntas empiezan a dar un atisbo de esperanza a la situación del coronavirus ahora en Madrid. Lögreglan með mikinn viðbúnað til að koma í veg fyrir að Spánverjar flykkist í ferðalög eins og þeir gera alla jafna páskana. Enginn fer að heiman nema hann geti fært sönnur á að það sé í nauðsynlegum tilgangi. Í Bretlandi létust 684 síðasta sólarhring sem líka met. Þar opnaði Karl Bretaprins sem sjálfur hefur jafnað sig af veirunni nýtt bráðabirgðasjúkrahús í gegnum fjarfundabúnað í sýningarhöll sem var komið upp á níu dögum. Boris Johnson, forsætisráðherra sem greindist með veiruna fyrir viku, átti að koma úr einangrun í dag. I still have a temperature and so in accordance with government advice I must continue my self-isolation until that symptom itself goes. But... Elisabeth Englandsdrottning flytur sérstakt ávarp til þjóðarinnar á sunnudag. Heilbrigðisráðherra segir lífsnauðsynlegt að ljúka samningum við hjúkrunarfræðinga til greina komi að greiða heilbrigðisstarfsmönnum í framlínunni í baráttunni gegn koronaveirunni sérstaka umbun. Vakta álagsauki hjúkrunarfræðinga hefur verið framlengdur. Ég held að það sé lífsnauðsynlegt að ljúka samningu við hjúkrunarfræðinga. Ef ekki núna þá veit ég ekki hvenær. Ég held að það sé, það í raun og veru algjörlega ósættanlegt að þeir skuli ekki búa við gildan kjarasamning. Kjaradeila hjúkrunarfræðinga og ríkisins var rætt á ríkisstjórnarfundi í morgun. Svandís hefur rætt við samninganefndirnar að undanförnu og hvatt til þess að fundnar verða leiðir til þess að ná samningum. Það mikilvægt fyrir íslenskt heilbrigðiskerfi eins og heilbrigðiskerfi allstaðar að hjúkrunarfræðingar séu sáttir við sín kjör. Páll Matthíasson, forstjóri Landspítalans, sagði frá því á blaðamannafundi almannavarna í dag að hann hafi sent ráðherra bréf þar sem hann benti á hið mikla álag sem á starfsfólki og lagði fram tillögur að umbun líkt og sum lönd hafi gert. Svandi segir slíkt ekki útilokað í núverandi kringumstæðum. Við vitum það að aðstæðarnar eru fordómalausar og það getur vel verið að úrræðin séu það líka oft og ég held að þetta sé eitt af því sem að við þurfum að horfa á sem möguleika til þess að bæta stöðuna og liðka fyrir. Þannig að það eitt af því sem að kemur vel til umfjöllunar. Ríkissáttasemjari hefur boðað samninganefndirnar á fund á mánudagsmorgun. Í samtali við fréttastofu segir hann að óformlegir fundir hafi verið síðustu daga og viðræður hafi þroskast þannig hann telji nú tímabært að þær hittist með formlegum hætti. Fjármálaráðuneyti tilkynnti síðdegis að vakta álagsauki sem hjúkrunarfræðingar á Landspítala mistum síðasta mánaðamót verði tryggður þar til kjarasamningum líkur. Velta fríhafnarinnar í Leifsstöð hefur dregist saman 90% með við sama tíma í fyrra. Aðeins ein vél lenti á Keflavíkur flugvelli í dag. Rúmlega 30 flugferðum var aflýst. Svona var að litast í Leifsstöði fyrra. Iðandi mannlíf og langar biðraðir. Önnur mynd blasir hins verfið gestum flugstöðurinn í dag. Mannlausir gangar og lokuð þjónusturími. Hátt í 20 verslanir og veitingahús í flugstöðunni. En flestum hefur nú verið lokað tímabundið vegna COVID-19. Aðeins ein vél lenti í dag en það var vél Icelandair frá Heathrow, tvær fóru í morgun en 31 flugferð var hins vegar aflýst. Ástandið hefur þegar haft mikil áhrif, fyrir í þessari viku sagði Isavia upp 101 starfsmanni, 37 til viðbótar var boðið minkað starfshlutfall. Framkvæmdastjóri fríhafnarinnar segir að veltan hafi dregist saman 90%. Þetta er náttúrulega haft gríðarlega áhrif af því að við hefum séð flugumferð bara nánast leggjast af. Það er núna bara svona 3 flug á dag. Þannig að síðustu 2 vikur, meðan við þessar 2 vikur á sama tími fyrra, erum við bara að sjá 10% af veltu. Fyrirtækið hefur þegar þurft að grípa til ráðstafana til að bregðast við þessu og starfshlutfall minnka hjá starfsfólki. Við erum svo heppin að það bara samhugur í fólki. Við höfum bara lagt áherslu á að halda fólki vel upplýstu stöðuna hverju sinni og til hvað aðgerða að vera að grípa.
Þannig að við finnum það núna, það eru bara allir viljur til að takast á við þetta saman og gera það besta sem hægt í stöðunni. Yfirvöld í Wuhan í Kína vara fólk enn við að vera á ferli að nauðsynjalausum þó slakað hafi verið á öryggisráðstöfunum þar eftir að tilfellum af COVID-19 fækkaði. Í Singapúr hefur hins vegar verið gripið til harðari aðgerða en veirunni hafi hingað til verið haldið í skefjum þar með því að taka sýni og rekja smitt. Yfirvöld í Singapúr tilkynntu í dag að skólum og vinnustöðum sem sinna ekki grunnþjónustu verði lokað í fjórar vikur frá og með næsta þriðjudegi. Þetta hefur vakið nokkra athygli því stjórnvöld hafa hingað til getað haldið veirunni í skefjum með því að taka sýni og rekja smit. Ríflega 1100 hafa smitast þar og 5 látist. Ástæðan fyrir aðgjörunum nú meira smit milli manna í landinu. Looking at the trend, I am worried that unless we take further steps, things will gradually get worse or another big cluster may push things over the edge. Yfirvöld í Wuhanborg í Kína. Það sem veiran átti upptök sín hafa smátt og smátt verið að slaka á þeim varúðarráðstöfunum sem gripið var til þegar faraldurinn var í hámarki. Meðal annars hafa götusalar hafið störf á ný þó með því að tryggja ákveðna fjarlægð. Þetta leggst vel í viðskiptavini. Borgaryfirvöld í Wuhan eru þó ekki örugg sig ennþá og segja þegnum sínum að fara ekki út að nauðsynjalausu. Annars sé hætta á að veiran breiðist út að nýju. Íslendingar stefna á að setja heimsmet í lestri á meðan faraldurinn gengur yfir. Lestrarstundirnar munu skipta milljónum og eru þáttækundur af yngri kynslóðinni. Sérstaklega spenntir fyrir því að setja heimsmet. Tími til að lesa lestrarátak þar sem öllum landsmönnum býð sæti í landsliðinu í lestri. Allir geta tekið þátt, en sérstök áhersla lögð á lestur barna og unglinga. Núna þegar við erum öll heima, þá pínu hætt á því að lestrarkunnáttu barna fari aftur. En við viljum ekki það gerist. Við viljum helst að börnin noti tíman og fjölskyldur til að lesa og þeim fari fram í lestri. Eða hefur einhvern tíðan verið tími til að lesa, þá það núna. Til að taka þátt hægt að skrá sig inn á tími til að lesa.is. Þar einnig að finna hvatningu frá rithöfundum og ráð fyrir foreldra, auk þeir sem hægt að fylgjast með því hversu mörgum mínútum landsmenn hafa varið í lesturinn. Heimasíðan geymir ýmis gögn, svo sem hvaða aldurshópar lesa mest. Það sem af er apríl eru það krakkar á aldrinum 10-12 ára, sem hafa varið flestum mínútum í lestur, rúmlega 57.000. Flestir þeirra sem hafa skráð sér til leiks koma á Hafnarfirði, en Hlíðar, Árbær og Garðabær eru ekki langt undan. En það nóg eftir að keppninni sem á vafalast eftir að harna þegar á líður. Og allt telur, bækur, hljóðbækur, tímarit og teiknimyndasögur. Markmið hvorki meira né minna en heimsmet. Ef við náum milljón á 4 dögum, þá ættum við að ná 8 milljón á 30 dögum, er það ekki? Að minnsta kosti. Í Sæviðasundinni í Reykjavík láta sískinin Tjaldur Vilhelm og Ylva Katrín ekki sitt eftir liggja. Þau eru skráð til leiks og eru staðráðin í að ná heimsmetinu. Ég er að lesa Leyniturninn á Skuggaskeri og ég er að lesa Vetrarhörkur. Og þið ætla að slá heimsmet, hvernig finnst þetta það? Bara frábært, ég hef aldrei slegið heimsmet áður án þess að ég vita að því, en mjög spennandi. Ég hef aldrei farið í einhvern veginn svona bókakeppnir. Þannig að ég bara spennt. Og nægur er tíminn til að lesa, nú þegar skóla haldið takmarkað vegna koronaveirunar. Það er ekkert annað að gera, bara að lesa. Hljómsveitin Skítamóral fagnar þessa mundir 30 ára starfsamali. Sveitin ætlaði að fagna áfanganum með stórtónleikum í Eldborgasal en þeim hefur verið frestað vegna samkomubansins. En liðsmennirnir eru þar nú ásamt Magnúsi Geir Eyjólfssyni í fréttamanni. Hvað erum að vera? Já, upphaflega planið voru bara að hafa létta æfingu og prófa húsið en þeir félagar svona ákvöðu svona í ljósi ástandsins að opna æfinguna og bjóða þjóðinu með sér í partí. Strákar, hvað ætlaðu að bjóða þjóðinu upp á í kvöld? Við ætlum að bjóða í partí. Hérna í Hörpu. Það er bara svoleiðis. Þeir eru með gesti, er eitthvað sem þið viljið upplýsa hverjir það eru?
Já, það er fyrst og fremst drottningin sjálf, Birgitta Haugdal, hún ætlar að kíkja og taka tvö lög. Svo erum við leynigest sem að aðdóandi hljómsveitarinnar getur verið hérna, ánægður með. Hann hérna sem sagt söng með okkur árið 1998. Já, já, já. Og það búið að vera að byggja þennan aðila að koma og taka hérna ákveðið lag. Og sjáum til hvort við náum að narran hérna niður eftir. Já, það kemur í ljós, það kemur í ljós. Var það svona sem þið sáu fyrir 30 ára starfsamal ykkar að það eru fyrir bara tómu húsi? Já, við erum öllu tilbúnir hérna allt. Það ekkert sem kemur okkur óvart. Elska mín, ekkert sem kemur okkur jafnvægi. Ekki lengur. En þið ætlaði að gefa okkur smá sýnusotna því sem koma skal í kvöld. Tónleikarnir hefjast klukkan 9:10. Þeir eru í beinni útsendingu á RÚV 2, RÚV.is og RÁS 2. Við látum strákana í skýtumoral eiga að loka orðin. Segj mér frá drauma heimi skaparans Hvað tengst fátum að við ætast og verða til Hvernig mikil varpar tónum, hvernig tónum lýstu Þú ert einstök, möglu vera en aldrei ein Svo syngjartum við eins og í kvöld Na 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 Úr skíma og í veðrið útlit fyrir að hvasst og kviðótt verði á landinu öllu helgina. Hvassviðrinu getur einnig fyllt blindbylur á köflum og það á sérstaklega við austanlands og norðanlands. Það því að gera að kynna sér vel þær viðvaranir sem eru í gildi en Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer nánar yfir helgarveðrið hér rétt og eftir. En næst skulum við sjá hvað Einar Örn Jónsson býður upp á í íþróttum kvöldsins. Sviðstjóri afreks Ólympíusviðs ISI segir ýmsar áskoranir fylgja frestun Ólympíuleikana eitt ár. Von sé þó til þess að fleira íþróttafólk nái inn á leikana með lengri tíma. ISI hefur skipað vinnuhóp til að útfæra hvernig auka fjárframlagi ríkisins til íþrótta vegna COVID-19 faraldursins verður skipt. Það flæki stöðuna að ekki vitað hversu há upphæðir til skiptana. Og hinum góðsagna kenda Maracana leikvangi í Rio de Janeiro verður breytt í bráðabirðasjúkrahús til að takast á við COVID-19 faraldurinn í Brasilíu. Og þá komið að því að rifja upp helstu atriði frétta. Búist við því að atvinnuleysi nái sögulegu hámarki í þessum mánuði hátt í 50.000 eru án vinnu eða í skertu starfshlutfalli. Heilbrigðisráðherra segir til greina koma að greiða heilbrigðis starfsfólki í framlínunni sérstaka umbun. Lífsnauðsynlegt sé að samningar takist í deilu hjúkrunarfræðinga og ríkisins. Níu eru í öndunarvél hérlendis vegna COVID-19 sá yngsti á fertugsaldri. Hjúkrunarfræðingur á smitsjúkdómadeild segir að óvissan sem fylgi faraldrinum sé erfið. Dauðsföll á Spáni og í Bretlandi af völdum veirunar hafa aldrei verið fleiri en síðasta sólarhring. Forsætisráðherra Bretlands sem greindist fyrir viku losnaði ekki úr einangrun í dag eins og tilstóð. Það spennandi að fá að taka þátt í heimsmeti, segja sískinni úr Reykjavík, sem stefna ásamt landsmönnum öllum á heimsmeti í lestri. Markmiðið að Íslendingar lesi samtals 8 milljón mínútur í apríl. Þessum fréttatíma lokið, næstu fréttir í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir alltaf á rúf.is. Við þökkum samfylgdina í kvöld og vonum að þið hafið það gott helgina. Verið sæl. Á rúf í kvöld. Herra Bín eru sígildir breskir gamanþættir frá árunum 1990 til 1995 ævintýri hins seinheppna Herra Bín. Popcorn, sagan á bakvið myndbandið eru stutt.